Hai teman-teman semua, balik lagi bareng gue Nindi. Jadi di video kali ini bakal beda banget sama video-video sebelumnya. Kenapa? Karena di video kali ini gue gak bakal buat tutorial maupun cover lagu, melainkan gue bakal nunjukin satu barang yang baru aja gue beli. Gue pengen barang ini udah lama banget sih sebenarnya, cuman ya baru ada niatan beli karena memang harganya yang lumayan pricey menurut gue. Nah, langsung aja deh gue kasih tahu barangnya tuh apa. Nah, ini dia barangnya. Kalian udah pasti tahu dong ini apaan. Udah ada namanya juga. Tapi kalian penasaran kan sama bentuknya tuh gimana, warnanya tuh apa, sama isinya di dalam kotak ini tuh apa aja. Jadi nggak usah banyak ngomong lagi, langsung aja kita buka. Tuh kan, speechless. Ini dia barangnya. Ini tuh bukan plastik, ini tuh isinya. Lucu banget tuh, lucu banget kan? Seneng banget. Kelihatan nggak? Kelihatan dong. Lucu kan? Siap. Oh iya, jadi di dalam sini tuh ada buku panduannya, senar tambahan. Mungkin gue bisa bilang ini lap kali ya, karena memang si ukulele ini mudah kotor karena memang transparan. The last one, gue dapet pick 3 biji mungkin ya, buah aja. Ada 2 warna ungu dan 1 biru. That's it. Gue suka banget sama ukulelenya, gue puas banget ngelihat bentukannya seperti ini, sesuai sama yang gue mau. Please, ini tuh lucu banget sumpah ya, transparan kayak gitu. Gue jadi kayak pengen miara ikan gitu di dalam sini, bisa kali ya? Tembus pandang lagi. Sumpah ini puas banget ngeliatnya. Gue mau berbagi informasi aja deh ya. Kayak ini tuh kan udah kelihatan ya, ukulelenya transparan. Terus dia termasuk ukulele concert, ukurannya 23 inch. Yang gue tahu tuh bahannya ini ABS, dia semacam kayak plastik gitu. Cuman dia nggak enteng juga sih, lumayan berat. Dan kita coba bandingin deh sama ukulele gue yang lain. Ini dia, dan ini kelihatan dong, kelihatan gak sih? Dari ukurannya aja udah beda. Gue susah sih ngebandinginnya karena dia transparan gitu, mau taruh di mana aja dia menyesuaikan. Dan mungkin sekarang udah bisa bilang bahwa si bening ini adalah kado 1000 subscriber dari Nindi untuk Nindi. Kita coba suaranya mungkin ya. Sebelumnya ukulelenya udah gue tanding standar G, C, E, A, bunyinya kayak gini. Gue barusan banget iseng kasih lampu, tapi jadi cantik kayak gini. Coba matiin lampu kali ya. Lucu banget ya. Kalau untuk suaranya menurut gue sama sih, ini juga sama-sama renyah. Cuman mungkin karena beda material ya, kalau ini kan dari plastik, kalau ukulele biasanya kan dari kayu. Ya adalah perbedaannya. Untuk minusnya mungkin ada di
fret sama senarnya sih, karena kan fret sama senarnya warnanya sama nih. Jadi kalau untuk pemula rada susah nih bedain fretnya mana ya, fret 2, fret 6-nya. Terus dotsnya ini kalau kurang kebaca bisa aja sih dikasih coretan atau kasih tanda lah gitu. Gue tuh sempet kemarin tuh ngasih tahu mama gitu kalau mah Nindi beli ini gitu, tapi gue dimarahin, dibilang dia tuh kayak Nindi ngapain sih udah gede beli mainan, mah ini bukan mainan. Gue kayak susah gitu buat ngeyakinin dia bahwa mah ini alat musik sama kayak yang lain gitu. Bentuknya sih yang nggak bikin nyokap gue percaya gitu. Untuk teman-teman yang suka atau hobi main di air, kayaknya nggak bakal khawatir di bawah si ukulele ini karena dia bakal tahan air. Untuk link pembelian nanti gue taruh di description box, jadi kalian semua bisa cek langsung. Oke, mungkin itu aja untuk video kali ini. Semoga videonya bermanfaat. Makasih banget buat teman-teman yang udah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.